Nilip constituency keparlo Vophong Rongpi arong along kedamtang Thangthang niphai 11 arni adap porphai 10 pen ingdeng kethom Phangcho Nokhum Chingrum Amei padopon. Karbi akur kadokave kur pho do, lapen kur pho ta aro arim do. Laso angbong pen Timung 30 arlo Phangcho akur ta isi kur kangthim lo. Lasi non labangso Phangcho Chingrum Amei kedengpon ke Nilip Nihang kedo-an a-Karbi angbong jasemet ke Phangcho atum kedo-an isivet kedo pen kesung keboi ahut an seta kachechini seroi lapen kacherap seroi thekji aphansi pamanponlo puta pherangke atum kahumri dam ahut lamthe nangchepachoidun. Phangcho lote Phangcho lo, isivet lo. Lasi nahok le do pusitame pirthe along konat phli kedo a-Phangcho do-an ta kevangjilang arni ke kachetongpet thekji lapen amei seta patheponbompo puta ningjepon. Pungodong Borjan area along Phangcho Chingrum Amei pu nelitum kebipon alamthe ke lahelo. Atheke Karbi atum kur pho do, kur pho angbong pen nelitum Timung atum ta 30 do. Laso 30 angbong ta Phangcho ta isi akurpi lo. Lasi labangso a-Phangcho atum ta nelitum kedo ihin ihin do. Nelitum kachehang, kacheron, kachelir pen komat aro konat pensi kopi pensi kevang, laso alam hei kachephanji, kachepachiniji aphansi nelitum aningkanvang kan lapusonsi chingrumlo, pining an ke ningkan kethom lo. Lasonsi pini ta nelitum dak chingrum pen nelitum konat pensi vang, komat ahem, komat arong pen nelitum chethan chimum longsi nelitum ihin ihin chinilo. Pen labangso adim pen isi abirta ke lahelo, je nelitum hem isi angbong doprek jam sitame, chehelo wing sitame nelitum kanghon pen le donang, kai kachetheklong aling ta ilitum kanghon pen ili chiri seroi ba chethan chimum seroi nang pusi labangso kachingrum nelitum ningkan isi pen arnisi biponpo. Ingdeng kethom Phangcho Chingrum Amei along adap apor ahut Karlitang Horen Phangcho lapen Karlitang Babu Phangcho aphan chikimodet aphisi jaimek pamanpon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Willington Phangcho chetongdun. Kadokave bang 200 sose armu Balipathar, Volongkom Aji, Chokihola, Koilamati, Borjan, Nambor lapen kaprek kaprek adim kedo a-Phangcho atum chetongponsi mesen pen mei pamanpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.